Сәлем алейкум, достар! Біз кенеде елға чықамыз. Шу сиятыны біз сабырсызлық ембекледік. Яссыз, бүгін кенеде вақтыны пек шын кечередекміз. Башлаймыз! Бүгін біз Қырымның ең популяр курортлардан бірісіне ел аламыз. Оны серлевасы Қара Аджи, яғни Оленевка. Билет біз енді алдық, бізні әжейп мадиралар деклей. Қырымның ғарби тарафларында, аман-аман оның ең ұзақ ноқтасында Қара Аджи көйі ерлешті. Ел-елдан бұ көйінің популярлығы әп арта. Әрбір турист Қара Аджида вақтының мерақлы кечере білі. Мүкемел ялылар, Тарханкут бұрнына қадар экскурсиялар, экстремал әгленжелер ве мод қаве қанелер. Бұ әбісі бізні мұнда беклей. Мына бұй елісіна Майами дейлер. Тесаду фендегіл бен бияс хум, бетер темы сув джамкабы. Гузеллік! Майами елісінің қаршысында мына бұй лиман голы ерлешті. Ерлі сәкенлер оның пайдалы құсысетлері ақында айталыр. Біз үсе процедураларыны кетшірмесек де, ама әбір бұл гүзелліктен зеп қаладамыз. Лиман голу таби иләжінің мен басыдыр. Голының да бір ады бар. Қараджа. Бұтын лиманлар терендегіл. Су жүмледен Қараджаның теренлігі тек 2 метрге еті. Су ерде олған чамурлар пек пайдалы. Әвелсі айтқанымыз күбі Қара Аджида сіз фарқлы экстремал суф спорт шешітлерінен таныш ола білесіңіз. Виндсерфинг, дайвинг, суф мотоциклері ве парашютлар. Мен ісе каякаларда кезінтіні сечтім. Айта жағым четтен бұй әбісі пек қолай көріне. Ама мана күч ғалиба етмеді. Сонында енді болдырдым. Сырасы ялысында сіз фото сүреттер үшін пек чоқ ерлеріні көре білесіңіз. Веолар блогерлер арасында пек популяр. Шу ерде кезіп, мен салын жақта саландым. Жылабықлар арасында кездім. Ве өзімі диджей оларақ сынап бақтым. Демек, вақтыны пек шен кечердім. Thank you.
Белбеті бұзым ән севімлі катерді кезінті дослар. Шымды біз сізден берәбер, чөк диққатқа лайық олған ерлеріні көредеміз. Тарханкут паросы, я не Тарханкутский маяк. Тарханкут паросы 1816 сенесі құрылды. Ал азырда диққатқа лайық болған ве фотосуретлер үшін популяр бір ердір. Достар, бұл кеме янында фотосуретлеріні япмақ бек севелер, ама оның тарихы да бек мерақлы. Бұйық Ибрагим Яким кемесі 2010 сенесі Фортунаға ұғырады. Шу жүмледен капитан Ленгер ташламаға қарар алды. Ама деніз кемені елыға чықарды. Бұтын экипаж құртарылды. Кемесі денізде тұрып, күн-күнден дады терен бата. Бұйық үйе ұпақ әтлер Тарханкутның ән белі ерлерден бұрысы мұна бөле бұзел тим-тик қаялар. Кезінтіміз девамында біз фарқлы қаяларыны ве су астында қобаларыны көрдік. Бұйық әтлешінің тим-тик қаяларының нүксеклігі 64 метрге ете біле. Уфақ ве бұйық әтлеш арасында тимсақ қаясы ерлешті. Бұй се қаплы баққа қаясы. Уфақ әтлеш есе өз ічіндегі тоннелінен беллідір. Оның ұзынлығы 98 метрні тешкілі әте. Чашы любвейсе Қырымның ән романтик ері. Достар, тек бақынысына сала жайып күн батывы керчектен дәйретте қалдыра. Күн сонна келгеніне бақмадан бұзым сиятымыз девам ете. Белі оғаны кібі Қарайджыда, яне Оленевкада бұрчок яшылар үшін фестивалер өткерілі веолардан бұрысыны бүгін біз зиярет етіжекміз. Фестивальны бекле вақтыны шен кечердік. Мұнда әм яшылар, әмде балачықлар үшін әгленжелер бар. Достар, фестивальны беклеген вақта әлбетке ашамақ істедік. Весечтық нені, ерлі қырым деликатес, мод устрицалар, шымды оларыны ашаджамыз, беті сұратларден пале ашаджамыз. Резетлі.
Гүлгү байрамы бүгүн мында шахачылар яны КВН такымлары топланды. КВН оюну Кырымда бек популяр. Энди чок йыллар девамында бутун Русиядан шахачылар мында кара ажыда топланалар. Бутун мусафирлерге Денис янында яхшы кейп багышлайлар. Мен де шу мусафирлер арасында олдым, бек бегендим. Кырым бойле шен, мираклы, гузель ве энесасы бызымкы яйнымы сонна етті. Милле телеканалдан айрылманыз ве Кырымны севыныз.